Ütüki en efirge sakasının sonunlara birini tabın Maxim Birizin. Sakrıgı köpüt semeli ötten nörgü kühelinne. Bugün mültöktük körürcün nurvottar ikkerdilerine ağı günlere. Onu bu körde ki hellerigar, oktomuhi bilerigar onunla lakay uçtu. Medicine kiniger üst yılın arat tügör erengen aparatı turoran sürek ığırıtın açıdalar. Nayap 6-8 yıl alırır, emi 16 kiyin ol melim neyin tövdü. Evi eder fermerder Qorogor Mostağı itige sana sürenlere tuhanallar. Быйылгыттан сагылан эдер фермер ынактыр улуулугарынан пайылкоң ососылдар саңа ынагы үөр системени килдер бит. Жакускайттан сакырырга көтөн испит ан хүрбөт өт сөмөлөттөннөргө көһөлүнө. Полярный авиалиниялар компания көтөр ала яннавыта сүрбө 1 минута болан баран каңас моторугар арытын баттаагына түспүтүн көрөн командир төннөргө быхарынбыт. Сөмөлөт каңас моторун араран баран Жакускай аэропортугар атеңге түштөм. Көтөр алга отут пассажир быйгер бионого бар. Эмсегалабит ки суук пассажирдер атын сөмөлөтүнөн сакырырга көттүлөр. Мантан сылтан бере-берке барар. Владимир Путин Магадан обалаган онна Байкал Амур магистралын Колбурга үчүгөй туруктаг суол бар болуктагын этте. Манна этини киллерге дойду правительствотун онна Магадан обалаган Сахар Республикатын салатталарын сорудактата. Бу кикиндер Колбурга экономикаларын тупсарыга каянда үрдү качтуулак суол бар болуктагын этте. Бу суол булгучу темир суолга онна Жакускай аэропортугар тиякта. Дробияларынан каатчактаах оголору чепдигирдер концепцияны саңардан бырайыгы бусыл бүтүрдиэр келлерехтеактар. Бу оннада атын бопуростары элдарханихинен үлелир инбалиттер жыларын советин муннягар жүллестилер. Күн бүгүн республикага дробиядынан каатчактаах бүйөн агастыгынча киелорор кинлер бары керете социальны онны медицинске көмөгана адиялар. Маныха кинлері чепдигирдер үлесите хота ыытыллы бат арай быйылгыттан дробияларынан каатчактаах жон бээлери сатаансыл жаларыгар улакан болгомто урулар болла. Улар табыгастах эгенолог тоон кыллалик жиңер содорастыны программа регионга 6 сылын үлелир. Ол итинен 500-тен такса биекке анал эгге олоктонун турар. Билген этен госпрограмма чечетинен үс сүрүн мероприятияны реализуй бүгүн жабыт ол курдук эти эдер инвалидтерге наставник бүгүнан онда үлага кирерге кымла эбге жанды мероприятия бар. Онда эти талентлерге беги сүйсү билетинче үп качы бирен эти инвалидтерге анал үлеместин оңорго онун программалар барлар. Хеп. Обсенан атын эти беги кирер битнен билген алтан арты ikinci invalidliği bollarına işte bir ikinci hürbet yoksun gördüğü belki bir sanat ikinci kendi ülenden kaçıyor tabii. Онтон бүгүн мөлтөктү көрөр жондор оттор эккер далымнагы күннөрү. Бүгүн кинилерге көмүлөр тууттан 1970 сылдагы колоктомута. Манна сөптү бехендерин бүгүн Жакускайга көрбөттөр обсостоларга агас ан күннөрү ытылынна. Сихили Павел Никифоров кепсир. 6-19 саастаг Иннокентий Кононов төрөгөттүн күн сырдыгын көрбөтөк ки, кенет улалы регини таянганын тарыйын итен сыттан истенере билер. Иннокентий Павловичка Жакускайга кар түйөн суол ийис муунан бүрүлдү бите билеген кыалганын эре кыгарыяр. Ката түйөсүн алак жон бар болон көрбөт кыяга күйүс көмө болалар. Итенне суолу туурурга чыйбыркас тыстаак светофордор оңолубуттара улахан тухалаактар. Маныха туран Жакускайга саңарар тыгыр светофордор бар боллактарына кине автобусу жонтон эле туулахар. Онон Жакускай көрөкү көрбө жоңу кылга сете быхарылла элек. Иннокентий Кононов темир көлө олорсон Мархаттан заалыкка тие күннете аяныр. Кенин билеттери чөлүгөр түрөттерилтеге түрдөн бир сыл үлелен келди. Салаячыны сол буячы, ону серге общественный корреспондент. Маныяка алтыны уан бес күнү ола бетер бүгүн норваттар икерларынагы үрүн торуаскеден күннен билдерилен турар. Ола бетер бүгүн көрбөттөргө болкомто ууран кинер кыхалкарын өйдөн ага саан күндерин бу республикадагы көрбөттөр уопсустубалары ыытта.
Манна Джеуатсыгынын департаменты пенсионный фондда жарыктак болу кийине уаннада тыттар келин агасты кепсеттилер, калганы ырттылар. Бүгүнтен сагалан сетени уону хүгердери бир уюстата элбек кайынскалак терээхнер барыктыра, ол итинен инбелиттер алтыни уонага хүгер гаис улуспатын уонна автобустар салалталарын кытты көрсөн турварсар бопрост актар. Олак кольбе жоңга болантын арок ураттарга же кийленерер туактын автобус келлагана кандык автобус келбетин билдерер кына остановкаларга хаңарар туактынады. Хамайчан ол тухалак бол эте. Атын регионарылығы қолыбыр бұ Санкт-Петербург қорадманы көрбе жән түрітті тұстақ гаджет ілдесіл жалылар. 15 метр автобус келдіғана чыбыр ғыр, оны темір көлі кейрер ана қанан барын бұғарар. Онан жоқ көсегі атын регионарттың ұлар үтіе қолыбыр бар. Павел Никифоров, Семен Семенов, Григорий Охлопков, жоқ көскай. Бүгүн андай дүрдүнөн тесирин жакталарын күнөбелетенер бу күнөбелетир туунун өсө 1995 жылдагы Пекинге колбоктак нациялар тереттелерин ийнен ытылыбыт 400 жакталар компенсиялерге турорсууттара. Онтон бир республика өтүгөр тесиригер төхө жактар олоролуй тоо жарыктактарын коллегим Иван Яковлев үй студияттан колбонун кепси. Иван Доробо тылы эйеха беремин. Максим үтүү кийинен кыржык тесирин жактарын күнүн белетир туунан эти аңмаңнай 1995 сыллакка кир битерери колбоктак нациялар терилтелери бу күнү 2007 сыллакка бирде бигергеп бите. Онтон сахасирин тыытыгыр төхө жактар олоророй туу жарыктактыры бу туунан салбы көрүйогун. Сахасиригер уопсай 1990 агыз тыынча жактар аймак бар эбит боллагына мантан 1616 тыынчата тыысиригер олорор. Алаха же араңачылачылардан түрдөн сетте бирегене күн бүгүн улууска нелекке арас улага түбүгүрөр. Биллерин курдук тыга олорор жактар сүрүндөн үйөрөк дорубия харыста булам культура аты эрген тыха ситуатын салаты көрдүлөлир. Маны кабилети суур жактар аксана эркехтагар агыяк. Оны статистика сыпырата субы көрдік көрдірір. Аспыт сылынан қолы бұрдаты қатты сирин жақталарын 59 бұрығына үлінен қатшылы бұд. Өсі бір интерегіне жақшыны ағалар болуаққа тесіргер олырыр жақтар, қораққа олырыр жақтардағыр әлбәқті қолынар әбет. Бұтығынан салғы істеген. Тесіргер түрден екі бұрығын жақтар түрін сөптіақ састырға сылжалдар. Манна оғы түрегінің тағымы қоры сириттен үрдік. Ола бетер 2019 жыл түмегінен тесіргер тыхынча жақтарға хетті өніс оғы түрәуіп олағына қорат сіргер түйден ағыс оғы. 10 жыл егер бұл күрдірі ағыс оғынан ұлап бұд. Кіржігі тағыны нұруыт олығын салға ачы түріт культураны омук мудырағын тұтан оларыр тесірін жақтылыра күннәғі ұстуға ақсы баққа ая тұта үләлі қамны сылжалар. Онын Максим түмекпер әттеметі нәхеліне бұл араңатығыр ұраты болғымты сүйген бар болуқтақ. Иван Махтинерин ихин мактанабын. Онтон республикага баһана кайстылар ассоциацияларын ихинен тесирин жакталарын түмсүү тетерилден үлөбүдө касдасыл болла. Бүгүн бияка түмсүү салаячыта Зарема Башкарёва ылжыттыр. Зарема Рауновна түкө хенден же ассоциациялар ассоциацияга кас этлук сыллар соруктах үлөлдүн сагалабыды. Бүгүн республика бүтүр бу баһана хайстыбалар онна ты хайстыбатын кооперативтер ассоциациялар терилди бүтө уже ратта онтан такка кыл болла ол курдук мен ты хайстыбатын министерство тер үлөлүгүдөн бу общественный терехине бирге ме үлөлөр этибит оннаттан бу манна мен тесирин жакталарын лидери ден талылы бүтүм онтан ыла биги бу ассоциацияны гытары олок күскө үлөлөмүт Арас мероприятияларын интерьерит. Бұланнақ үйле барар. Отто білден тұрар, тесиригер білген сүрін жарғынан жақталар, жиялар ұрттан жақталар сүйегі үйтінен жарғынан болақтыра жібетті. Оны жа туқ тенгіне тетігіті білген мүхінгі бұл әйге қас жақтар үлелі қамсы кетірі. Бұл білінгі тұрғынан ұтты тесиригер бағына қайыстывалар, оны тұй қайыстыватын кеперативтара, маны тағынан кетек қайыстывалақ. Бізі жақталар бүтілілі қымсы ғиджалар. Ол күрдік кенелер қолуыр бағына қайысы өте өтті ғиншаттан таққа әбіп болақтарынан кенелер аңардары жақталар. Оның өттін үті онына кенелер бағына қайысы ба, онына кеператив боланлар, бігі тірәйіне қайысы балар бұт болалар, оның бігі тұғыт қайысы ба бұт, онына менпірет арас өңілерігер кейтсен күттіғанлар, арас көмелері ұлалар. Шөп, оның өттін білген өттін салайыр үлігі өттін жақтар
бар әлбәте, олар нәхілік дабалықтыр бағалылар, оларғы туғы мәтірәхендері ұтағатты. Бұйыттаты бүгін білетінер аңда түсілін жақталарын көнігер сылын айы арас мероприятиялары тәрейбіт. Оны бүйі тұйбіт қайысты өт министерствата нүңкітары бейлге. Ол күрдік сылын айы арас қолыбыр бұлырын бүйігі устойчивое развитие сельских территорий деген хөптү бәһеннәремит нәһилек баһылык жақталарын оны тыхайстваларын специалисттерин аны туран тыхайстваларын кооператив жақтар халаячыларын онна баһана хайстватты билген эһи көрөн турагат арас федеральный программаларга кыттар ите үчөй көрдөрүлөк хайствалар келендер кытталар онна дибегиндерге анан арас терәһеннәр ытабыт ол курдук быйыл Бұ тәрәхім біт сәтіні үшілбек кекін өр болары тұрар. Манна болғанан біхігі семинар күрдік оңыра бұт. Онна бұ семинар біт темата болғана тұ сірін келім сайдыытын олуға нәхілек біге ұйала жем болар. Онна біхігі де дікті жарықтақ, онна тұ сірігер қайдақынан әлбақ доқуаты ұлам бұт де бұ жамбытын әрге бүтін олар бұтын иті біттен темаға кенелер келендер. Арас практическай иті білігін де қолы бұра. Намыңа Виноградынан жарықтанар, себекке дүйіне кәлін күттіға, Нұрбаттан әме Нахачуи Агафия Афанасиевна ден бар, Тарасова кіне кәлін күттіға, онына арас ұсда жонлар кәлін бігеға семинардары, онына күттіғақтар. Онына бігер республика бұтыттан сүйілбеттен таққа жақтарын ұрары олар опты. Бұларын әйтіпті. Оттоттон билден турар өшөдү үлөр кешөдү кенен ыктах бол дуруу бүтүнө мө көрүнүх тах вот да оттон кинлер дуруу бүлөрүн көрүнөлдүргө кинлер дуруу бүлөрүн да кинлер дуруу бүлөрүн көңүл көрүнөлдүргө би сылын ай эме бу жетере хиңге кыттыгынларын 2 күн ак курдук оңор хатып бит ол курдук билерин онна быйыл эме ити бу келбит жактарлар бит би ха манна жокуске коракка келендер бәлерин дуруу бүлөрүн бор басқа келендер көрдөрүнөн бар ыктахтар ити белая роза ден клиника әмейі жалдар, онына білеген үлі бара тұрар. Ол сүйсілбі көшені де барадығын көрі ақтайықтар, істейіқтайықтар, оны тағынан әмей көптүріне мүріпірейтен барды бұланынан әркендерге. Оныттан түсірін жақталарын көйінден кәрілегілер күттігер, жақталарға туықтен бағаған ағатын дерді дегеді. Үтік табылла, отты түсірігер олырыр, үлелер, жөгелер бүт. Бүгін аңды үйдігі түсірін жақталарын күні білетінер. Бұ бұрағынығынан әйгіне түсірігер олық үлі тұттар тұтағы әргер иті болан олырыр дөңі істіңдік әғарделі бүт. Жазар әмір ағанау мақтан абыт, үліғатігер сетігілері бағар. Мақтан. Үрін қаралғы әден аттақ бәйіс аңды дұтағы поэзет үлгіті бүгін университет культурны кейінігер үйрілің бұғымайгеге ағылында манна сауланы толыру сұруятчылар, союштарын чілеттері, тылбашыттар, ғырыла ғылжыттар, студионнар, преподавателілер мұхынылар. Фестивал атаны родной поэт Семен Данилов қоғының тұллары, оның бұтері әңкі тұллақтыры Семен Данилов түрі әбітсерігер ғорнайға тақсасыл жақтары, ғорына үйрек күйлергер үлені қамнағы білсі жақтары. Сүрін кергілінен бігігі ұрақтан келбет доғатар бұд, паяттар, тұлбашыстар болуқтара. Кіндер бұ келен барғылара көнлері көрінар күйлі ері болбаққа, қардарыда культура, литература, искусство, духовна системдерін алықтан, нұрғаттарда орды құларын, сомағылы ғуыны өскетер, сақа херін имиджен кен әйгіға тахарар солтылақ. Білген рекламаға робот ол кәнеттен үшел бақсонынар кеп сеқпет бейіні күтті бірге болын. Таттағы чуранчық оғыны сайынларар кейін 2016 сылттан тұтылыла сатыр. Үгістері пүді долғыдар сұты бапұрағы ұлу салатата экономика министерстведің күтті жүлесті. Туақ түмікке кәлбеттерін таттағы ұстар бөлік бөк кепсейді. Үтік әнен әйгі таатта сонындарын көрегіт. 2016 сыл мұс үстер сүрбе 8 күнігі ұрытық көлігі чоранчық оғыны сайынырар кейін сүйіс түрден местілі саңа жетін бастықы тірағын өрек өтөөт үйірбіп біт. Северіні дом қатшықтамы тәпетіні сәқтірілді ген бәдірі әтшіттәк тұтулеті бастан ұта тігін әтші бар бұта. Сұрық бұғыттан бұ детсат 2017 сыл күнігер үліға керектіға. Оларын күн бачаға дері тұтулеті түмік тәнелік. Оның түріп бүттер долгиялылара, айманалылара орынна Үлетін
кин ики арендованное здание гаглавта, тата та лицей эргез здание тигар онна арендованное чахне жага телита. Мин улахан ого марта сюкаджер, кара уолу младше говорих та но тен жага лорор. Ол арендованное здание ларга, миста хох полан младше группа не вообще ларга хтар хох лорлор. Ага. Онна тон вариант бы нан мою на та толукчаны филиал гар джинги биттере, джихатан хепти биттере гнам баран автобус хаджарн хаджар болан баран ого режиме гар хепти беспет. Такси на та лус центр тан 9 километр болан балтрайки мехсиналах. Олихин тарга тон кайбар элбаолах илга. Чопчу бу ухан тенем бар бу туту тухунан бүгүн улус салалтата онна тутаачылар төрөпүттөрү онна ийтиачылары кытта көрсөн кепсеттилер. Муньягы улус багылыга Михаил Михайлович Соров илян сагалан ытта. Экономика министри Майя Данилованы онна тутууга сыгыннак тарелте салаячыларын кытта бұғы себеянен колбонон үбілеген тухунан сас сағынан кепсеттилер. Маны серге туту хамытыгар ыйтыларыга северный дом тарелте директорине бәхнен толорочу Игорь Чуромкин хоруйдата. Бу күгүнү балаган ен он аксыз күнүгөр бырыбыт Сыбырседателин солбиячы Алексей Стручков келехылжан, үйлене балтара икыйынан түмүктүргөген болжон турар. Бу кыллар до, бүгүнге үле каз быргына белемей. На сегодняшний день завершение строительства у нас на 90%. На сегодняшнем совещании мы обговорили все нюансы договоренности с населением. Завершение строительства у нас планируется в декабре. В этом году мы точно сдадим объект. Онан тутаачылар чоранчы кухуян быйыл үлэгэ кирияга дейін эрэнэдлэр салгы бэгэ бутуғынан кепси сыдаты турох бут, манан сонунары түмүктүү бүт. Көрсө хадири. Үтчат Коровор Мостағы ИТ-ге саңа сүйрәнлері туғанар. Ол күрдік өйе білі орығын әлеген әдер фермері Александр Түләқіп түгі табыл бұтын бейік респондемі тиен білісті. Кені бұйылғы күстігі сүйіз отытағы сүйіләқ көрісті. Орохун эхелеген эдер фермер Александр Түләқіп анал программа келсен 2017 жылдан тыйка хастыбатынан жарыктанан сагалабыт. Агуан ысылдардагы эрге ходону сөргүтөн сүйүс оту текке Коровор Мостагы тутар. Олортон биохонтан таксата ыанырынак. Быйылгыттан сагалаан эдер фермер ынактыр уулуларгарынан пайылкан ососылжар саңа ынагы ыыр системени килдер бит. Ону таханан сакта харар транспортер үлелетер. Уруне пыйылкаты бул бәте пасаяны улак турар, сүйөгөн багарданы улур. Уута битен истанай бәте толорунан берер. Бу манны багар бутун ратты үлөдө тептир. Коромбу түрмөнө бит таны кыстыгы кирип бүтүн анда тосмомдо унак төрүярлык күчтө алып бит. Коромбу сабага мында опутта кыта калды. Эрге хотону сөргүтү сылаксын элбек үленер эер. Кыстыкка толору белем болары бүгүннөргө 5 кехлек бригада күчтөк үлөнү кытасылжар. Кыстыкка самын ыксаты менен хаскын ритна. Бұған кымбақ қауыт кәлімбетті үлелебіті ола жауын. Тен бұл қасын дүйін бітір яқтақ біт. Бұлыргы сапқо сағана қағайстыва қотонары болбаққа күрөйті қағаты мергерен бұлырынғаттан сағалан 10 километр күрөйіні уларыттылар. Бұл бұл күрөйтін аңылтты біт. Әметі ғылай күрөй бұланы болынай. Ғылайытын қағайстыва қаянды күрөйін әзі бұл. 305 тонна оту оттон, 305 тонна сенаж белемнен, қотонын өрімінден, әдер фермер кыстыққа белем. Евгения Барахап, Алексей Старостин, Саха телевидениеде үйе білу. Онтон сетте түнінші кәрінген әхіленелер бір жігістері келебінен бұрдығанан қатшыр сұйық түхөбек көлілі олорын бейі көрінайда көрспандемі білісті. Шүрін үлелері сасырды алта частан сағыландыр. Ағас часқа бастықы бұғы келептерін тағарадылар. Онтон оған сағына екіс партияны бәлімнен баран мағығынларынан тарқаталылар. Бей болу келепетін бастан бұрағабын, онына бұры стойке дейін бар. Манда болуына 30 минутын тұрар бұ келепет өзі әп болбұт бұ. Сыққа күннете 3 бекар, 4 кондитер, 1 сопар, 10 экспедитер, бәддегісті әғер бар, он ағыз атығы точқатын, себеге бұрды қоңықтарынан қатшы алылар. Оны тағынан бәе продукцията, чүгі сұта нәхелеттерге, дейкімдіға, ағымаға, көрелеққа, оны өркі тіксеріллерлер. Отучы көрін кондитерскай оңғықтары оңғырамуд, көрдегісті ақпыт нәхелеген ең бұрынай бұтылғын бағынғанларыға тарғата бұл. Икі үш, квадратның еңіне ақсығақ мас деті. Көрілен келін тұрбұта, номыны 14 сылығар бар бұд. Онтон промышленді кеқтақ оборудонияларға 90 сылын әңкелі суық өлелер. Түхеді бұйыл космический ремонт оғылынлар сыйақ әдгәрен әрерін Марина Кировашапкені бәлетер. Білінге оборудонияларға сүрінен оқ көлелер, онтон бәрдігісті аққа күйек түлін кәлбітінен себәстен бұ оборудонияларға газқы көр кеқтақ.
Ülhetter ikitinci şube bir sılga, mançara oynuyorlarga. Sığığı sanırdan, kürükte heyçileri, uanı gılgıtları öşer bak minnigas bulduk ahanan, köşer bağlağıhtar. Mekhiyman Duskay Mikhuta, İvan Flipsop, Meddigestek, Gornay. Россияга сыллата 900 тыгынча кереңе кием сүрәк темир өрөттән өлөр. Бу һигәр гүстәре сүрәк тебиде кәһлиттән. Сага сергә национальный медицина кине 3 сылын рәт түгәр эренген аппарат турыран бу көмәтнән операцияларын орган үгүз кине атагар турырды. Маан калаттаган елларга Екатерина Мосова тиесертте. Медицина кинин эренген хирургиятын салатыгар сылгордотнан 5-6 тыгынча кии эмтенен көрдүрөн таксар. Кинлерден үзгүмүд бийре сүрөгүн тебиде кеһиллен мохогурар. Офсенен республика үрдүнөн маннык устук ырынан 15 тыгынча кереңе кии гылжарген сыпыра жакшыта кепсир. İti 15 tığınca kereğine kihi sürağın tebiyte kehillilek diyen bıhatariyen ağı bolar. Jinoloqo itin neğar eldeğ kihi sürağı emiske bütügülü tebiyeleyen tığına boğulan seniyete esten kün sırdıgıttan küreniyen söp. Şüşür beyim olar tuğa minuta alan tebiyte. Ondan tüyan kalır. Bılırın batçalarga dert tetiyenektik süre kama üleli kamsı sılcıbıt Nikolay Vasilievich süreğe örmeksen bir gün balığı kihite bol butam. Emçitler tuta aritmiye diyen diagnağı turur butaram. Altınni sette günüger kini medicine kinin rengen kirurgiyatın salatıgar kiler iki konuğunan epresilinler. Bilgin hata barıta etenge boğulan bükünlerge doydutun yurbanı buluaktağ. Hastaya ne mi şüve? Жизнь чувствует дуван. Пульсом нормально было. Алтон, алтон, и калтон без. Сүрәк тәбиетин кейлидин чөлүгөр түһәрәр операцияны медицина кийинин эмчиттерем ан бастан 2-нче 17 сыллакка боробалан 15 кийини атагар турур буттарам. Устуга уратыта ген тугуй. Эти сийини кайып бакка операцияны рентген аппарат көмөтүнөн оңроллор. Начинаем, допустим, отсюда и вот создаем так называемую линейку. Чингис Степанов 2017 жылдан сүрәккә устук операцияны ыдан сүйстән тақсы кияха этерге дылы 2 сологы белек тәбит уапыттақ бираз. Кинетерінен әмчеттер өттік қорык тымырынан кирен, бастан катетарынан биген ғыры хайдағын чөпчілулар. Ол кенне қанан сүрәк тәбиде улар ибытын табатаянан электродынан сиетелдер. Мощность тока от 30 до 40 ватт и температура 40-44 градуса. Эта операция улучшает шансы на сохранение нормального синусового ритма. Медицина бир сирге турбат, аны бырастар электроднан сиетен болбакка, төттөрүтүн кам тоңорон, ырыны карактан сыйгы ылбыт курдук, эмтиактерем. Под давлением үлдерлер балдон бар, онна азотунан тоңорондар. Криоабляция жанаттык. Наяб 6-8 чыгылалыр, эми унагас кийини ол мелимдиги жебит. Быйыл республикага рентген аппарат көмөтүнөн сүрөккө 6-10 операция оңолуугам. Ол гынан баран жиңер сылга 300 кии маннык эмтеннегенере үтүерер. Онуга үп карчы кемчитин ахан койтан тыырылдарам атактыр. Аңардас бир катетер сынатам 200 тыгынчага тиер. Ол бирдере туттулар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Кытай, Америка, Индия, онтан датын дойдылар оғылыры, Джокускайга мұхыннылар. Азия уны тиха океан әргімтетін конференция тігар, 75 әдер чинчі әтчі математика, информационна технология, физика, социогуманитарны наука курду қайысқаларға бейлерін үлелерін көміскілдер. Наука тухугар Азия тиха океаннага регионы чыта Жакускайга мухунна. Автономный насосный станция оңору, кирде хуттан онна у үнәйдеттен электричество ылы, эдер чинчиятчилер кеңи толкуйдулар. Проекттарын сарсын көмүскөктөрөм. Кинлер үлөлөрүн сүрбө андай дутага эксперттер саналыктырам. США, Гуам островытын сылжыр кыттачылар олок качыстыбатын тупсарарга тухланар инновационный проекттары толкуйдулар. Гуамга климаппыт сикте. Олеген мен сиге оборор тарелен ордум. Маны тенге рис көмөтнен почваны бөгөр көтөбүт. Уанна кирде хуны чинчебит. Бу уттан уанна усала кайыттан электричество ылабыт. Сакасириттен конференцияга үгүс сүймердәһине тургудуга аспыт оголар кытталлар. Сунтартын сылжар Арчын Андреев поликарбонаттан универсальный кагайстыбынный тутууну проектабыт. Кыгын гараж сайынын теплица болар. Корудаларган тахара айган, тахарам барган машина келдира. Ondan havuttar kan nakah hıltan barangın tuhtuğun.
вот там рамахала. Бида Москва баран удаклапнан икисместе болан келбитин. Конференцияны кытта тәңе сүрүннүр чонайдар лекциялары, педагогтар семинардары ытылыга. Кыттачылар сакасырын керексе биллях сиринен сылжактара. Тәрәһин сакасыргер ан маңнай гытын болар. Биоглар бутын бисеннер яхты марабыт хайдах атын умукериттен хиджер оглар ке хайдах проекттар ке оңролдар онан хайдах үчөйди кепсилдерин тохтулдар гер үрен яхтахтар. Онан тамуллана анды үтө тахым гартык хыктар нада. Олтугар биге бу элбек бейбет буланы сырабытын берди бит онун үчөйди гүлэлемет билигин бейбет тохтун бу көддүрөбүт. Конференция ақсыз түгілін өрінәтшілер научной оны инженерной сетегелерін көрі көреген андайду тағы стандартынан ұдылар. Кыйылақтар андайду білілер үрді көреген кығаларғыр путевкаларды тоқтара. Сыргылана Федорова, Григория Хлопков, Джекускай. Бүгінгі сонуннар бұғырдықтар аныз кеберіге кірші қалері.